भाई बाबा चारों लाई बाचा धनु नसीती इमनी amukela ka that channel that means ni live ka interview ya mai baba se unlock ngiprovela ku ayithikananga inkomo ndabuyela hansi imai baba vavhakachesu vatsaka vakoye kuti matosi kirikiri jaro kula imbacha danun ashitivi amena tala mina like that Vovo walaba awulaba it doesn't Moya wanga uzatorwa nauna torwa shikwembu shanga neshinzi shinabinaka papila basanzaka vanzivutisa vatu matimba ya molo kwetsima sina kesanya kare se wafambina Janka Maxarita. Janka Maxarito. Aye. Mfukile. Mfukile mjani. Ya jambo man. Akayisa. Raisa. Ya ajika kokwala. Famba miyaswivona. epa mana
Mesendini ngafaka. Hayi, ngafamba n'wana mina. Se u hetini? Ya. Wa nga tenganyana banji nyana wena, ma swi tiva ku lexi blekerekeni ni wa xiyimo xa le henhla nyana. Ta fanele ku pfula ku le kerekeni. N'wana mina mani. Swa so. Kereke leyi sala na wehe ka mundzuku. Swi lava u tikomba ku u n'wana mfundhisi. Ta maveta. N'wana wa makhiya swi nga endleka ni hlwela ku vuya ne. Okay. Ya, ku practice ngoma liya. Ya, practice. Hayi, famba n'wana mina. Gesa we tata, we chikwembu xa mina we babu. Mina na ku gesa we tata. Niri unilwe rili kaso tala baba. Unifikiri kama ku. Niri unilwe rili kaso tala baba. Unifikiri na sifuni. Nigu unilwe rili kaso tala baba. Unifikiri na sifuni. Nigu halala la lo. Mara la kereke lishoku na mtafuta itsakisa phela mesufra kusungula ndlela la kereke lena xin'wana xa pomeli xi borhaka hi xo ku vafundhisi lava chumayela va ze va huma endleleni na hi ku leta meni kwata ngopfu lana ka tsakisa xa ta swi fana na munhu leswi na ku sweka u swekanga na kokwa le kaya diwula hi humisa ku loko mu ta fika ni sweka ta zanga hi dya xivo swi ri u ta tu chaya homuka u to baleka meni tasani ku yingiselela kumbe meni yani ya sweka wa swi vona kumbe se ta twana ndlala me swi nyangatsa ngopfu ka ku va chumayela ngopfu na vo va dya mali sisi kambe na wo wa sonto Tatana mukula wa ntima. Mapuka na. Munhu a ri na miehleketo ku i hi dya minkarhi wa ku leyi a ri na miehleketo ku ni nga kuma ku drink ni nga yi kuma ku hi yona mukulu. Okay. Ti-cold drink ta n'wina hi ku ta hambanahambana ni liya leyi nga kona liya ya lava van'wanyana na liya ya Coca-Cola leyi yin'wana mali R15 hinkwato swi vula ku ni fanele ni teka leyi ni teka yona kula a nge fiki yi fana na liya yin'wana muti. Okay. amukela vafundhisi va hina ku va mi fikini eka xivandla lexo hlawuleka amukela vaabrimani amukela vasamuel banani vasati va mina mama amukelekini akerekeni na n'wina van'wana van'wana amukelekini akerekeni tanihileswi a hi yimele xiyenge lexi hlonipheka xiyenge lexi nga xa nkoka a ni leswin'wana hi xa nkoka mara lexi xin'wana xa swo xi nga xa nkoka ngopfu lexi a hi tive xona kerekeni ku mfundhisi wa hina a ta hi dyondzisa ku a ngo va na makhwiri na malebvu ntsena mara i vita le kwini endlwini ya hosi ni ta kombela hi teka risimu hi n'wi xixima mfundhisi wa hina a karhi a ta hale mahlweni a ta hi phamela swakudya swa siku.
Amen. Amen. Mfundisi. Hallelujah. Verse 32, we have figured 3. Itakombela bacha ukele ndhawu ba hi hlayela yona. Ita ya kuma dyondzo ya hina tanihiloko mfundhisi a hi byerile ku hi ta kuma dyondzo ya hina eka swivuriso 6 verse 32 ku ya fika eka 33. Yi hlayisa leswi un'wana ni un'wana loyi a endlaka vukosi ni wasati i xihunguku loyi a endlaka sweswo wa tingobisi u ta kuma timbanga ni tingana ntsena. Amen. Naswona tingana takwe a ti nge herisiwi. Inkomu. Hallelujah. Ndambala matihlo hi khongela rito kumbe swakudya swa siku ra namuntlha hi nga siya hi ya nghena eka vuenti. A hi pfaleli matihlo. Bava Xikwembu hosi ya hina ya le henhla hi hina lava hosi hi ri twile rito ra wena Jehovah. Tana u ta va na hina vana va wena va lava ku xurha. Inkomu. Amen. Yi vula swona vhesi vazalwana ku ri un'wana loyi a endlaka vukosi ni wansati kumbe wanuna kumbe wansati loyi a endlaka vukosi na rimbewu lerin'wana. Ya byi tiva vukosi vazalwana? Ya byi tiva vukosi? Vukosi vazalwana i ku endla swilo swo homboloka leswiya swa lavakulu. Vana va mina pfalani tindlela. Yi ku endla swilo swo homboloka swa lavakulu swi nga ri nawini. Ku va u endle vukosi. Haleluya. Naswona buku leyi kumbe Bibele leswaku un'wana a endlaka vukosi i ta kuma timbanga kumbe ku vaviseka. Haleluya. Kuma leswi loko ku ri ku navela ntombi kumbe u navela buti swi kahle ku ta ka mfundhisi kumbe ka bodi ya kereke u ta ti tivisela hi ku arranjela swilo leswi va swi ri nawini. Haleluya. Vana va mina mi ta kula mi ta swi kuma loko se mi ri vakulu. Haleluya. Hello. Imani. Oh, bigani wale kama matatani. Yeah. Yes, hi mina. I Sara. Timhaka leti ti nga endleka ka mina na Palesa. Wena u decide ku ya byela mhayi bava. Se mina ni va na miehleketo ya ku ni decide ku why ni nga tlangeli vafana. Na swi tiva swa ku a wu nga dlayi. But yo, u ni se hansi. Vele se u nyikela ndzhaku. Hi swona musi leswi. Ku ve vele ku thotha we kumbe wo thothiwaka. U nyikiwa chocolate vele. Yeah. Ni sola mhayi bava nga ni phasa xi lexi mani. Vona se xi nga ku ri xi se xi ni chele na mavabyi. Loko ya ha hlayile vhesi ya hina yi vulaka swona ku ri n'wanuna loyi a endlaka vuoswi ni wansati swi nga ri nawini i ta va a dyohile Xikwembu. Swi kahle ndzi yima ndzi mi tivisa hi ku tinyungubyisa na ntsako ndzeni leswaku vhiki leri hi ya ka rori mina loyi ni ya teka nsati. Haleluya. Ntshemba va tala mativulisa ku manje mfundhisi ya teka nsati njhani hi nga si yi vona yi ri na munhu. Ni vone xivayivayi. Haleluya. Ntshemba
la mi tivutisana ku mfundhisi kasi why namuntlha hi mbale kahle phela ni mbale kahle leswi nga endla ku ni mbala kahle i ku ni ya teka nsati halleluya hi huma mi nga hangalaki namuntlha ka dyiwa namuntlha nyama yo frayiwa mfundhisi tisechini phela hi dya hi tlhela hi tlanga halleluya endzhaku ka sweswo hi ta hlawula lava nga ta heleketa mfundhisi va ta vuya na nsati wa vona ivi ku ta tivisiwa kereke sonto lo a tako halleluya va kombela brother Maivava mi yima mi hi tekela risimu ivi hi cinela mfundhisi na makoti wa la mutini disappointed watiwa bava lwa ni koti ku twisisa ku wo va ku chumayeleni kumbe wo va na munhu i le ku ni chiteleni ma ni zama ku fonela Maivava maybe a nga ni hlamula swa ngqondo exi na mintlhani lowu Mani mfundhisi? A ni ringeta ku sendela bava lwa ka Metiphini a nga ni hlamuli swa ngqondo and a nga khomenti nchumu exi ende la ni nga ko ni nge koti ku tikhoma. Oh my God. U nge swi koti ku ta hale Ani twa mara u kombela na wena fika ni ta ku endlela xin'wana na xin'wana loko u xi lava loko u nga ki mali ni ta ku nyiketa Himpela cause a ni koti ku twisisa ku why maka so ende sweswi vhele a ni nge swi koti ku ti control hi ndlela leyi ni nga hi xiswona ni nga kota ku ku sendela ti-picture sweswi mo senda kwala ka ya Capitec. ni senda ka nambara leyi ne Mi ngo endla ka mi la ku senda na ni ma yi tiva nambara leyi ku mi senda ka yona masiku swo yini na okay na Kenza u fika fast okay babe oh so mama na ku rhandza wa swita amina mfana nkhomekini mani se swi lavi munhu a huma a ya zama ku ti pfuna nyana nkatanga sika baba kuzamia tikula swita mzemba ya mpahla sika swi tshela nkatanga ta lomiwa leswi na khwatini wa swi toka ni ngeni ka toilet ta ku huma moya wa thyaka na tinonga a nyika ti nga ta ni phatsa manonga nongeni nkatanga swi nga chavi na vuya sweswi u yi kuma na sweswi swa valungu kwala I love you. Victim nga kuswela I'm not sure. ahora entelela takuyi Wasi. Pode dizer que fuma gakona. Wasi.
hayi khondisa ke ngopfu jaha ra mehe a ni nga vuli swa ku siku lera namuntlha leriwa ri nga fika a muti n'wana buti swo ta a wansati a nga tekiwi mahala wa khipa swa ku khipa wu heleketa kwale vukon'wanini leyi ku muti u ta kota ku famba kahle swi nga leswi n'wana buti a yi khondisa ke ngopfu kwala ni nga tshamaku loko nga ku ni ngo siku yima ni cina manje ni nga ta swi kota hi ku zaniwa u tiva swa ku xibono a wa ha swi koti ku famba a wansati n'wana buti wa tenderiwa u fanele u tiva nkarhi wa ku hatla u vuya ndlwini u ta kota ku tsakisa nsati wa wena leswi swa ku tlangatlanga leswi hayi swi lava u swi vekela ndzhaku a ni nga ta hlamusela ta ku tela hi ku zayikho ta ku lavela vatswasi va nga ta ku rungula lito nga ta ku rungula lito a cuma leswiwani la makoti a vuya la ka yena a ta sweka wuswa a na mpeho u vona laka ku va na munhu loyi u ti dlayela hi ndlala a muti wu kulisa hi ye wanuna na wansati se u titwa njhani ka n'wana hayi futhi andititwa ni ri kahle ngopfu miyela u tiva yini hi vungwadla u nga ri na nsati na kuvanasati na ku tirha wu tirhi ni vitwana lowu na ku vanhela n'wana la kaya lava makoti a vuya la pfala nomu u nga vulavula ni ri miyela kute ni ri miyela wa yi lava mali leyi a wu nga yi kumi hi ya lovela makoti a vuya ka ta sweka wuswa hi ta dya wo teka nsati na wo fana vasongwana byi va tlula hi n'wana u ri mukhalabyi yo ta ni ri miyela Monica yona ke. Yes. Baby. Ona matnya ngara. Bro, ni sasa ni. Gimana ngani mandama tu. Oh, kakek. Nah, aku mama tenang kau macam ni. Nak yang, macam mana? Janis, kasih. Masesa wanga kwatu nakhona na Yesu loko nghena Galileya a nga ri na masocha nga continue wa ita chavana swi ni chavisi na katsongo sweswo phela na swo leswi swa tichinghamu tshama na plastic yi nandzika wena wa swi